Hoi ekkán iyantu video ani diye. Ki gorí faribá tuáñra Bangladece, Rangamattir inore, Bandorbonor inore, ki gorí faribá tuáñra? Kessú gorí no faribá. Mozolum Rohingya gunore zulum gorí faribá. Rohingyar neta ware ziyolor mazé golai felai aró mari felai faribá, dur faribá de ar uin honó no faribá. Onora zodi hín farot dóile, hín bondó gorí farot dóile, Rohingyar torfóttu onorare gentleman mana zaibo. Añárar Amir sábe hoiyé noni, tuáñra interview lodde ottór mazé ki hoiyé? Añára Rohingya koum óde íba orijiniya Musolman, asóli Musolman, añára ken ruza no dóriyo? Añára asóli Musolman. Aziya tuáñrar Bangladecor zobinor mazé, ziyolor mazé hora mari aró, hor golar mazé beri di aró, señsai señsai loi zodde ottór mazé fura koumore, fura Musolmanore hoiyé noni. Akkolore bole, beakkolore bole icára, beakkolore bole tecára, akkolore bole icára. To onorare tecára yó hoiyé, icára sáti yó hoiyé. Aziya zodi tuáñra Bangili, iín zodi orijiniya Musolman óita, sóiyi Musolman óita buli aró, añárar uggwá mujahid, commander in chief, íbare aziya biri mari, señsai señsai aró zulum gorí no faittá onora. Tuáñra zodi sóiyi Musolman óita buli aró, aziya onora zanoiyó, fura duniyaiyo zane, ibá fura koumor 92.5 percent e muhabbot gore de, endilla uggwá amir, endilla uggwá leader. Onora beggúne zano, fura duniyair insane, Musolman baade kafere dó zane. Híba uggwá 92.5 percent or modot loi aró, mocora loi aró, Arkanor zobinor mazé ham goredde táki aró, fil banai aró. Musolman baade fura duniyair kafer ókkol, zein super power ola, veto power ola, NATO power ola dec ókkole dó zani faijje. 92.5 percent e fosón gore ibare, muhabbot gore, mali modot gore, mocora der, fura duniyaiye zani faide. Fir bhi onora Bangladece zani no faro. Kiyá onora sóiyi Musolman no de tolla. Aziya onora kessú kessú maincór zoriya fura koumottú yián attack gorí hoó za dua. Tuáñra sóiyi Musolman óita buli aró, aziya 92.5 percent e support gore de, modot gore de, muhabbot gore de, holizar tukura zani fari baade yó, aziya thengor mazé biri di, golar mazé haru di, átor mazé hora di, señsai señsai aró zulum goredde, Rohingya koum bordac goredde ri. Allah uggwá asé noni? Rohingya koume zodi maf gorí didde óileyo, lekin Allar torfóttu maf gorí diya no zaibo. Ki Allah becók zane, 18,000or malik. Bena thúni sára Allaye háte sánore tíyagare raikké de. E Allaye becók zane, ibáye haré zulum goijjé, haré zulum no gore, haré ijjot goijjé. Allah becók zane, Allah honódin maf gorí no dibo. Iín Allaye dahá dua añáráre. Rohingya koume buk façi, zuban kúli hoi no farileyó, añára onoráre icára sáte hoóidde. Onorá aijjó buzíbar kucíc goró. Añára Rohingyar netawáre onorá alga gorí do. Añára Rohingyar netaye no Rohingyare zulum goijjé, no duniyair lo kanunoré báinge, no Bangladecór honó kanun báinge. Jan bason foros. Bicí biyaram óiye, onorár decór mazé elaj goitté giyé dé, héçe yó hoçé zai aró elaj goijjé goi. Tennafor mazé ki gorí no faittó né elaj? Koksbazarot gorí no faittám né? Sitangot gorí no faittám né? Añára gorí faittám. Añára to Koksbazar te Sitang bad di féla Tennafor mazé gorí faittám. Tiya hósa gorí dhaktor aní aró. Lekin onorá musolman hásiyote Añára hé duddúre zaiyaró añárar neta báiye elaj goijjé goi de, elaj goitté giyé de. Elaj goríyaró ódode aiyaró Ruáingga koumor bálalla bóliyaró ham goríbo de yían dilor mazé asé. Onorá ziyólo gólai zode aijó dekón noni nizor soké. Ibá Ruáingga koumor holizar tukura. Ruáingga koume zodi zuban kúli bol loi, lol loi aró zodi hoói no fare dóileyó, lekin ora Allah zennó asé, ibáre dilor sáte bisar diyé añára. Dilor sáte. Añára yó musolman hásiyote Allar bonda Rosulor ummot, yíanor hásiyote añára Allaré bisar diyé. Ín ezzon duizon maincé no, 92.5% maincé Allar hañsé añára bisar diyé, ya Allah, tui goris bisar. Zodi bole no fari dóile ki goijjum, Allah tui goris añárar bisar. Allaré diyé añára bena hosúri, azi ek bosóror gái, onorá manúicoré gólai zode, aijjó onoráttu taáki gá no, aijjó siní no faro onorá lidar ibáre. Onoráre icára diyaró hoóiye noni añára orijiniya musolman, añára asóli musolman añára. Añárar sóiyi hókkolla, fura koumor sóiyi hókkolla bóliyaró uggúa morotfua Arkanor zobinot góliyaró laçí cúça loi tíaiyaró Mog Bormáre duniyaré zanai diíl de. Yían añárar bafdadar dinna zobin Arkan hoóde yían. Yían añárar bafdadaye añáráre mirasi di giyé de zobin. E larái ibá añára mirasit mazé faiyí de larái. Onorá becók zano. Aziya 1942 lota zulum gorí gorí aiyér de, onorá zano, aijja hailla zulum no añárar gua. 1942, aziya 100 bosór ói giyói. 100-or hañsé hañsé gái. Añáráre bana zulum gorér de. Añára hono héçe báci giyí de no. 1942-ot zodi añára báci zaitam bóliyaró fura duniyaiye hoói faittá diri, tuáñra báci giyó, tuáñráre zulum gorér. Lekin 1942 lota tuáñra dec azad no de híya lota añára zulumor cíkar boniyaré accílam de, muzulum koum, hom koumor bútotti uggúa ethnik koum, Ruáingga koum, añára Arkanor zobinor mazé zulum hái háiyaré accílam de. Onorá becók zano, hé zulumor juab dibolla bóliyaró Arkan Ruáingga Salvation Army foida óiye de Arkanor zobinor mazé zulum hái baade. Añára to etodin komzur accílam diri, sobororé dekin eri no di. Aziya añáráre Allaye sobororé ei nodonor zoriya 9 Oktoboror mazé Allah modot goijjé, Allah kobul goijjé, laçí cúça loiyaró tíaiyaró Arkan Ruáingga Salvation Army buli hoi uggúa organize banaiyaró Mog Bormáre larái goríyaró juab dibolla bóliyaró Allah bála nozore saiyé de tolla bóliyaró yían ham ói aifáijje de. Yar age añára biccác gorí félaiyi ínoré, Allah becók, Allar bisar hoóde íba bicí kothín bisar. Allah honódin sári no de. Allah soké saái táke de. Añára Allar losíre no dóronor zoriya 1942 lota 2 bosór baade, 3 bosór baade, 5 bosór baade zulum hái háiyaró aijja tók 2025-26 foijjonto Arkanor zobinor mazé Ruáingga koum basi así. Akéri thaim íba, zennó 9 Októbor asé, Allah taallar kobul loi, Allah taallar modot loi, fura koumor 92.5%-or modot loi aró Arkanor zobinor mazé añára enkelab goijjí de Ruáingga koume. Añára honó hora hona kom no. Fura duniyaire dawot diyé añárar amire muhtorome. Aiyó, tuáñra zolor mazé aiyó. Zenin super power ola dec ókkol asó, zine insanotiyor ham gorór, onora aiyó saibólla. Añárar Ruáingga fuain, Yián zobin añárar bafdadaye añárare mirasi di giyé dé zobin. Añára asóli ethnik koum Ruáingar Arkanor zobinor mazé. Tuáñra aiyó, añára ki hóraf koum né, terrorist koum né, hóraf guccí né? Tuáñra añárar fúañti zolor mazé aiyó, añára tuáñrare modot goríyum, añára tuáñrar fúañti háiyum, añára tuáñrar fúañti tákiyum. Soógai, aijja tók Bangladecór gobormentottú zasai goiccá no. Allaré di.